Каҫхи салам сире, туссем! Аванах чупатӑр-и, чиперех пурӑнатӑр-и? Пирӗн килес эфирта ача-пӑча хыпарӗсем Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм! Сирӗнпе яланхи пекех эпир Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Туссем, тантӑшсем, ӗҫӗрсене вӗҫлесе меллӗн вырнаҫса ларма ӗлкӗртӗр-и? Ҫук пулсан часрах, часрах! Виҫҫӗ, 2, 1, эпир пуҫлатпӑр! Маша, аса илтерер-ха телекуракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм Ҫӑлтӑрчӑксем ятлӑ? Эпир хальлӗхе ҫӑлтӑр пулма ӗмӗтленекен ачасем ҫеҫ-ха, урӑхла каласан ҫӑлтӑрчӑксем. Ҫӑлтӑр тенӗрен, ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче космонавтика кунӗ вӗт. Ҫапла, ӑна Раҫҫей космонавчӗ Юрий Гагарин пӗрремӗш хут тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Унтанпа кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн хушӑра та ҫитӗнсен космонавт пулма ӗмӗтленекенсем пур. Вӗсем ача садӗнченех тӗнче уҫлӑхне тӗпчеҫҫӗ. Меркурий, Марс, Венера, Уран, Сатурн, Юпитер. Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем космос ҫинчен нумай пӗлеҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Вӗсен садикӗ те Ҫӑлтӑр ушкӑнӗ ятлӑ. Ачасем планетарире мӗн пӗчӗкрен тӗнче уҫлӑхне тӗпчеҫҫӗ. Халӗ вара вӗсен ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнипе кунта виҫӗ виҫеллӗ кинотеатр та уҫӑлчӗ. Экран ҫинче мӗн пулса иртнине пӗчӗккисем куҫ илмесӗр сӑнаҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхӗ вӗсене питӗ килӗшет. Кун пек киноуроксем пӗчӗккисене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Тен, вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ӳссен космонавт та пулӗ-ха. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Богдан Кузнецов тата Дмитрий Салманов. Ман шутпа, космоса парӑнтарас текенсен ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ пулмалла, спорта юратмалла. Ҫӳллӗшрен хӑрамалла мар. Ой, вара манран космонавт пачах пулмасть. Мӗншӗн? Эсӗ ҫӳллӗ вырӑнсенчен шикленетӗн-им? Ага, ҫавӑнпа космоса тӗлӗкре ҫеҫ ҫитме пултаратӑп. Хӑравҫӑ мулкач мар пуль те эсӗ? Ку туйӑма парӑнтармаллах, Маша. Мӗнле майпа? Тен, санӑн туризм спорчӗпе туслашмалла. Ку енӗпе, сӑмахран, Ҫӗрпӳри 2-мӗш шкулти ачасем маттур. Спортра та ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан ача нумай. Вӗсем ҫав тери хастар. Ӗненместӗр пулсан халех вӗсемпе паллаштаратӑп. Шиклӗх туйӑмне ҫӗнтерсе кашни кунах мала ӑнтӑлаҫҫӗ спортсменсем. Вӗсем похода кайма та яланах хатӗр. Ҫамрӑк пулсан та вӗрен тӑрӑх шума, палатка пуҫтарма пӗлеҫҫӗ ачасем. Ҫакна вӗсем туризм секцийӗнче вӗренеҫҫӗ. Эсӗ туризмпа миҫе ҫул туслӑ? Эпӗ туризмпа пӗр ҫул туслӑ. Пирӗнпе ҫак секцире Лев Яковлевич Верендеев ӗҫлет. Мана ку секцире питӗ килӗшет. Спортӑн ҫак кӑсӑклӑ тӗсне арҫын ачасем ҫеҫ мар, хӗрсем те кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Походра апат пӗҫерме те, тивӗҫ ҫыхма та, вӗрен тӑрӑх ҫӳреме те ӑста вӗсем. Эсир ҫак секцине кашни кунах ҫӳретӗр-и? Эпир кунта кашни кун уроксем хыҫҫӑн ҫӳретпӗр. 2 сехет хушши тренировка ирттеретпӗр. Эпир малтан терминсене, снаряженисен ячӗсене вӗренетпӗр. Кайран тӗрлӗ хӑнӑхтару тӑватпӑр, чупатпӑр, сикетпӗр, канат тӑрӑх хӑпаратпӑр, ал вӑйне аталантаратпӑр. Секцине миҫемӗш класра вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ? Ку секцине тӗрлӗ ҫулти ачасем ҫӳреҫҫӗ. 4-мӗш, 5-мӗш, 6-мӗш, 7-мӗш, 8-мӗш, 9-мӗш, 10-мӗш классем. Чи пултаруллисем пирӗн хушӑра. Наташа Прокопьева, Лена Яковлева, Перидзе Вадим, Никита Кузьмин, Сава Диана, Иванова Таня. Ҫӗрпӳ хулинче 2-мӗш шкулта вӗренекенсене ӑмсанма та пулать. Вӗсем районта кӑна мар, республикӑра та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫанталӑк ҫу енне улшӑнсан ачасем уҫӑ сывлӑшра хӑйсем мӗн пултарнине тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Туризм секцинче илнӗ пӗлӳ вӗсене пурнӑҫра та кирлӗ пулӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Кашни ачарах мӗнле те пулин пултарулӑх пур. Пӗри спортпа туслӑ пулсан, тепри юрлама, ташлама ӑста. Ҫулсеренех Чӑваш Енри маттур ачасем Туслӑх хӗлхемӗ фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӑл куҫӑмсӑр майпа иртрӗ. Апла пулсан та хутшӑнакан нумай пулнӑ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ мар, Тутарстан, Самара, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ачасем те хӑйсен хастарлӑхне кӑтартнӑ. Мала тухнисен йышӗнче Шупашкарти 53-мӗш шкулта вӗренекенсем те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе паллашрӗ. Республикӑри «Туслӑх хӗлхемӗ» фестивале кӗҫӗн классенче вӗренекен ачасем хутшӑннӑ. Вӗсем тӗрлӗ номинацисенче тупӑшнӑ: ташланӑ, юрланӑ, сӑвӑ каланӑ. Шупашкарти 53-мӗш шкулта вӗренекен Соня Романовӑпа Ирина Васильева мӗн пӗчӗкрен ташлама ӑста. Ӑнлантӑр пулӗ ӗнтӗ, вӗсем чӑваш ташши ташласа малтисен йышне кӗнӗ. Эпӗ тӑхӑр ҫулта. Иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Конкурсра пултарулӑха кӑтартрӑм. Пире ташлама Музыкантов Анатолий Николаевич вӗрентрӗ. Ҫак шкултах виҫҫӗмӗш класра пӗлӳ пухакан ачасем «Парне» фольклор ансамбльне ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен туслӑ ушкӑнӗ чӑваш юррисене шӑрантарать. Эпир ансамбльпе конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Чӑваш юрри хитре, мана питӗ килӗшет. Юрри-ташшине палӑртса фестивальте ачасем пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Маттур чӑваш ачисем яланах шкулта, хулара иртекен уявсене хӑйсен уҫӑ сассисемпе илем кӳреҫҫӗ. Вӗсенчен ытти ачасем те тӗслӗх илеҫҫӗ. Ку шкулта пултаруллӑ ҫӑлтӑрчӑксем нумай. Сӑмахран, иккӗмӗш класра вӗренекен Юля Софроновӑпа Мария Егорова сӑвӑ вулама ӑста. Чи-чи козоя, вӑхӑтна ан яр сая. 60 тенкӗ укҫу пур, хӑвӑрт вӗҫме вӑю пур. Пасар ялне ҫитсе кил, кантӑр вӑрри илсе кил. Хӗрачасем Юрий Сементер ҫырнӑ сӑвӑсене кӑмӑллаҫҫӗ. Эпӗ ҫуркуннене питӗ юрататӑп, сӑвӑ та вӗрентӗм. Чӗкеҫ, чӗкеҫ, чӗкеҫӗм, чӗвӗл, чӗвӗл, чӗлхеҫӗм, ӗнтӗ выҫҫӑ килтӗн-и, ҫырмаран тӑм илтӗн-и, ҫӗнӗ йӑва ҫавӑрма, ирпе ирех тӑтӑн-и, чӑваш ҫӗрне мухтама ҫӗнӗ сӑвӑ хыврӑн-и. Хӗрачасемпе арҫын ачасен ӑсталӑхӗ ҫав тери пысӑк. Вӗсен йышӗнче пулас артистсем пурри пӗрре те иккӗлентермест. Маша, канмалла санпа чӑвашла хӑвӑрт каларӑшсене аса илер-ха. Эсӗ мӗнлине пӗлетӗн? Петӗр Эйзин ҫырнӑ хӑвӑрт каларӑша пӗлетӗп. Итле, астуса юл. Ҫурт умӗнче йӑвра пур, йӑмра ҫинче йӑва пур, ҫав йӑвара кайӑк пур, ҫав кайӑкӑн чӗппи пур, чӗппин сарӑ сӑмса пур. Ой, маттур, халӗ ман черет. Алтӑр ҫӑлтӑр, ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Кӑна эпӗ те астӑватӑп. Кӗҫӗн класра вӗреннӗччӗ. Пӗлетӗн-и, Шупашкарта чӑваш ачисен клубӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем тӗрлӗ кӑларӑшсем вӗренеҫҫӗ. Пӗчӗк пулсан та тӑван чӗлхепе вулама, шутлама та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ал ҫупатпӑр пурте пӗрле. Кунта чӑваш ачисем пуҫтарӑнни алӑкран кӗрсенех паллӑ. Йӗри-тавра тӑван чӗлхепе калаҫакансем. Эх, мӗн тери интереслӗ кунта. Кружока килсенех ачасем чӑн чӑвашла сывлӑх сунаҫҫӗ, унтан зарядка тӑваҫҫӗ. Пирӗн пысӑк пулмалла, 5, 6, 7, 8 физзарядка тумалла. Ачасен ячӗсем те чӑн чӑвашла янӑраҫҫӗ: Элпи, Юрпи, Анюк, Петӗр. Эпӗ ятлӑ. Эпӗ я пӗтӗмпе япӑ. Вӑййисем те кунта тӗрлисем, хӑйне евӗрлисем. Пӳрнесем, пӳрнесем, манӑн пӗчӗк пӳрнесем. Хальхинче вӑйӑпа вӗренӳ сехечӗ ҫуркунне темӑпа иртрӗ. Ачасем урамри ҫанталӑка сӑнарӗҫ, тупмалли юмахсен хуравӗсене шырарӗҫ, хутран карап тума вӗренчӗҫ. Хӑвӑн карапу ҫинчен каласа пар-ха. Манӑн карап хитре, сарӑ тӗслӗ. Манӑн карап Жорик ятлӑ. Эпӗ. Жорикпа урамра вылятӑп. Ачасем, эсир те чӑваш ачисен клубне ҫӳрекенсен йышне хутшӑнма пултаратӑр. Кружок шӑматкунсерен 10 сехетре наци вулавӑшӗнче иртет. Чӑвашра чӑваш пулсах ӳсесчӗн туссем, эсир те тӑван чӗлхепе калаҫма ан вӑтанӑр. Чӑвашла вулӑр, юрлӑр, сӑвӑсем калӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Николай Скворцов. Эх, аван-ҫке ҫуркунне! Ҫак тапхӑр уявсемпе те пуян. Чӑнах, часах чӑваш чӗлхи кунӗ ҫитӗ. Унтан ачасем кӗтекен чи ҫутӑ уяв Мӑнкун. Кӑҫал вӑл ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗ тӗлне килет. Эсӗ ҫӑмарта хӗретме, кулич пӗҫерме пӗлетӗн-и вара? Аннене ялан пулӑшатӑп, ҫавӑнпа та пӗлетӗп. Пирӗн ҫамрӑк телекуракансене те вӗрентер-ха. Мӑнкун уявӗ ҫывхарать, туссем. Ӑна аслисем те, ачасем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Паянхи кӑларӑмра эпир уява хатӗрленсе кулич пӗҫерме вӗренес терӗмӗр. Ҫулталӑкри чи ҫутӑ уява мӗн авалтан тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӑмарта хӗретеҫҫӗ, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Кӑна Ҫӗрпӳри ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗсем амӑшӗсене пулӑшакан чи ҫывӑх тусӗсем. Хальхинче ачасем ӑста поварсемпе пӗрле кулич пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Пире кирлӗ ҫимӗҫсене эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Чи малтанах чустине ҫурмалла. Ун валли ӑшӑтнӑ сӗте типӗ ҫӗпре, пӗр кашӑк сахӑр тата ҫӑнӑх ямалла. Лайӑх пӑтрататпӑр. Унтан ҫур сехетлӗхе ӑшӑ вырӑна хуратпӑр. Ҫак вӑхӑтра услам ҫу ирӗлтеретпӗр. Вӑл сӗвенессе кӗтетпӗр, малаллах каятпӑр. Савӑта ванилин, тӑвар тата ҫӑмарта яратпӑр. Туссем, кулич тутлӑрах пултӑр тесен иҫӗм ҫырлине те хушма пултаратӑр. Кӑмакаран пиҫсе тухнӑ куличе илемлетмелли самант ҫитрӗ. Кунта кашнийӗн хӑйӗн кӑмӑлӗ. Ну, мӗнле хатӗрлеме йывӑр мар-и? Ҫук, питӗ тутлӑ пулать. Ачасем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Паша, ывӑнмарӑн-и? Ҫук, ывӑнмарӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Ҫамрӑк поварсен шкулӗнче кун пек ӑсталӑх класӗсем час-часах иртеҫҫӗ. Поварсем пӗчӗк кулинарсене тӗрӗс илемлетме, чустапа ӗҫлеме, вӑл е ку апат-ҫимӗҫе епле пӗҫермеллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑк поварсен шкулӗнче илнӗ пӗлӳ, хӑнӑхусем ачасемшӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче кирлӗ пуласси куҫкӗрет. Тен, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси вӗсемшӗн юратнӑ ӗҫ тата професси пулса тӑрӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗ хыҫҫӑн ачасем канмалла музыка инструменчӗсене алла илчӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Ҫӗнӗ конкурс ҫинчен пӗлтермелли самант та ҫитрӗ. Туссем, хальхинче эпир сире алӑ ӗҫӗнче хастар пулма йыхравлатпӑр. Ҫапла, черетре пирӗн «Манӑн чӑваш сувенирӗ» конкурс. Конкурса ача пахчине ҫӳрекенсем, шкулта вӗренекенсем хӑйсен тӗллӗн е ҫемйипе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Туссем, сирӗн тӑвансене е хӑнасене асӑнмалӑх парнелемелли пӗр-пӗр япала ӑсталамалла. Ӑна эсир хуть мӗнрен те тума пултаратӑр. Ватӑ категорипе хутшӑнма май пур. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулччен, 8 ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен, 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫулччен. Тата тепӗр категори вӑл аслӑраххисем. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ категори хутшӑнчӗ ҫемье. Тен, эсир туса хатӗрленӗ сувенир Чӑваш Республикин сувенирӗ пулса тӑрӗ. Ҫавӑнпа вӗт эпир ҫак конкурса ирттеретпӗр. Интереслӗ ӗҫсем тупса, шыраса ҫак ӗҫсене малалла ҫул парас тесе. Сирӗн ӗҫсенче ҫӗнӗлӗх, хӑйне евӗрлӗх пуласса кӗтеҫҫӗ тӳресем. Ӑсталанӑ парнесене ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Енре иртекен алӑ ӑстисен слетне ҫитсе килме тивӗҫ пулӗҫ. Ҫамрӑк тӗсӗмӗрсем, эсир те ҫак конкурсран аякра тӑрса ан юлӑр. Пур ӗҫе те хастар хутшӑнӑр. Шел те, паянлӑха сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Эпир сире малашне те республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен пӗлтерӗпӗр. Тата пултаруллӑ, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыракан ҫӑлтӑрчӑксемпе паллаштарӑпӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан, систерӗр. Эпир сирӗн ҫырусемпе шӑнкӑравсене яланах хавас. Паянлӑха вара эпир Мария Адюковапа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!